Damé nyan adalah sebagai surat takluk atau surat menyerah. Di dalam surat menyerah nyan, ureuëng itu adalah merupakan untuk jabatan, untuk mita péng, dan sebagainya. Ini yang terjadi. Ini bukan peugah haba fitnah. Ini peugah haba yang sesungguhnya. Nyan jipahami, wahai bansa, bansa Aceh, khususnya Aceh. Kiban cit meunyoe kheun damé nyang wajar, nyang dilakukan oleh nanggroe-nanggroe di luar. Damé nyang sesungguhnya adalah nyang beutôi. GAM dan keluarga di Aceh nyan teutap na teuntara GAM, na polisi GAM, dan tingkat tinggi jih lom. Malah na mungkin kecuali nyang biasa, teutap harus kuat. Dan teuntara-teuntara nyang ingin bergabung lom teuntara GAM, baik nyang dari 78 nyang teuulik, nyang tokoh dilibatkan. Sampai tahun 2002, sebelum pergantian Panglima lé. Karena di bawah Teungku lah, watèe tapeujeuang lé India, hareuga maté merdeka. 2004, hana seumang merah putih, hana cok keureuja bak RI, hana cok jabatan bak RI, rakan-rakan wali, musoh-musoh wali, nyan adalah nyang sumpah. Jadi, uroe nyoe, damé, damé bukan. DNA, DNA di nyang menguasai di Aceh lagèe soe? Teuntara RI, polisi RI, jaksa RI, hakim RI. Dan dibubarkan. Jadi, di dalam masyarakat, dalam keluarga, dalam semua aspek, hana kuasa, hana peran GAM. Lagèe nyang meuharab, yaitu hana teurimong peurintah dari bansa laén. Bahwa tajalankan peurintah Aceh. Bukan dalam hukum lain dan bukan hukum nyang mana hana teurimong peurintah dari peurintah bansa laén. Itu hana terjadi. Jadi, makanya, nyang masuk video ini disimpulkan untuk bahwa damé nyan hana preh ni. Bendera ini, kedaulatan na Aceh, poin-poin MoU Helsinki nyan akan na hak 70, 90, nyan hana preh. Nyang na awaknyan, jeuet keu gubernur, jeuet bupati, jeuet ketua partai, malah jeuet ketua-ketua hana teupeue-peue nyang nyangkut deungon deungoe peurintah. Masalah nyan nyang teujadi, syedara-syedara. Pakon lôn hana pri-pri lôn peugah video, karena hana soe peujeulaih urusan nyoe. Ha, tapeujeulaih bak awaknyan teutap hai deungoe. Ha, malah ini teujadi kupake ureueng tu. Nyang hana deungoe awaknyan peugah cuma, nyang hana deungoe awaknyan peugah bangai. Ha, karena nyang kuasai Aceh uroe nyoe panglima setelah Teungku Lah, panglima thon 2002. Ha, jadi nyan hana kental ideologi nyang geukheun lé wali harus tapentingkan kepentingan nasional Aceh nyan hana kental awaknyan. Karena memang sengaja hana lé dipeugöt urusan nyan. Memang sengaja, memang perjuangan panyang atau perang panyang nyan untuk dicok jabatan, untuk peukaya droe. Inoe rakyat, GAM-GAM di lapangan ka keurahu, keutok lheueh, keutok. Nyang iduek kupi awaknyan ateueh umpok sigoe-goe ka na. Jadi nyang kaya awaknyan inoe, nyang jeuet keu DPR. Ka le péng jak masyarakat, ka le péng ka tundok keu ureueng nyan. Nyang DPRA ka na péng jeuet bayeue kupi, ka tundok keu awaknyan. Jadi nyan tujuan prang, beutôi nyang baru. Nyan tujuan tapeukeureubeuen ureueng. Untuk peukaya padub droe ureuëng, untuk jak bi-bi kupi geutanyoe. Nyan. Jak foto-foto bak masyarakat deungon péng-péng nyang ka droeneuh piléh nyan. Jadi nyan nyang peureulée neupahami, wahai syedara-syedara lôn. Jadi meunyoe peureulée Aceh beudaulat, meunyoe peureulée Aceh hana teurimong dari peurintah bansa laén, meusaboh GAM peulai. Pertanyakan, bubarkan MoU Helsinki nyan. Peucat keudeh peutinggi-peutinggi GAM nyan, peucat keudeh panglima-panglima nyang ka cok, nyang ka seumah-seumah bendera putih nyan. Peucat keudeh. Bahwa kedaulatan na bak anggota GAM, bak rakyat, bak ulama, bak mandum tanyoe. Nyan meunyoe tabicara nyang seusunggoh jih. Tapi, nyoe mandum ka neutem di ureuëng droeneuh. Kiban keuneuk peugöt man. Ka neudeungoe haba-haba bangai. Peugöt lé rapat, peuék lé bendera siuroe, keuseunang até ureuëng droe. Tapi secara nyang substansi atau secara hakikat, nyan bahwa perdamaian nyan adalah surat talu tu. Nah, atau perjuangan panjang dipeubloe ngon geukheun MoU Helsinki nyan. Bagi-bagi péng, bagi-bagi jabatan di RI. Nyan nyang na tu. Jadi, péh-péh lé bendera haba seumeungeut nyan. Ha, bak meunyoe han ék lé neubeudôh, han ék lé neumeusaboh droe, GAM-GAM dah, jak mita keureuja lagée biasa. Nyang jak u blang, jak u blang. Nyang jak u laôt, jak u laôt. Nyang meudagang, meudagang. Jadi, bék lé jak peugah-peugah bendera-bendera nyang lom. Kiban cara bendera? Sedangkan kekuasaan na bak TNI, bak polisi, bak jaksa, bak kehakiman Indonesia. Peue keuneuk peubuet? Nyang salah jeuet peubeutôi, nyang peubeutôi jeuet dipeusalah. Ha? Huköm hana lé, hana lagée geuharab oleh indatu tanyoe nyang teugak. Nyang salah nyang harôh huköm, nyang beutôi bék huköm. Nyan hana, syedara-syedara lôn. Jadi nyoe harôh lôn peugah mandum. Nyoe harôh lôn peugah mandum. Jadi nyoe harôh lôn peugah bak droe mandum. Karena video-video nyang ka lheueh-lheueh sang-sang lagée ék neupahami, han ék neupahami. Nyoe peugah lagée na. Ha, nyoe beu ék neupahami video nyoe. Bahwa perdamaian Helsinki nyan surat talu. Perdamaian nyan adalah untuk cok keuntungan bagi nyang ka neuangkée jeuet keu peutinggi-peutinggi. Padahai peutinggi nyang geuangkée oleh wali nyan kon meunan geuyue jalankan, bahwa Aceh harôh beudaulat. Aceh harôh dong keudroe, baik mandum aspek huköm, aspek peumeurintahan. Kiban cit meunyoe kheun damé, ya damé. Berarti TNI beuna di Aceh, polisi beuna di Aceh, TNA beuna di Aceh bersama senjatanya, lagée senjata TNI. Polisi GAM beuna di Aceh, lagée polisi RI, dan mandum aspek huköm nyang beuterlibat daripada bansa Aceh secara struktur keacehan berdasarkan ka geubentuk oleh Wali Teungku Muhammad. Nyan kheun damé. Baru damé nyan tajaga bék terjadi penyerangan atau terjadi peperangan lom. Berarti terhenti bersenjata, nyan tajaga. Dalam menunggu penyelesaian secara menyeluruh. Meunyoe ka selesai secara menyeluruh, berarti TNI teubiet dari Aceh, polisi teubiet dari Aceh. Oh, ternyata hanjeuet lagée nyan. Berarti puwoe pike bak rakyat, puwoe pike bak ulama. Bék peuhawa-hawa meunan, preh-preh meunan. Janji lé siat, peuék lé jeuet keu gubunur. Nyang kaya, nyang ka jeuet-jeuet keu DPR, woe masyarakat jak foto-foto ngon péng gaji nyan. Peugah teuk lôn bantu masyarakat. Hah? Kon nyan nyang geupeureulée lam prang, Teungku. Kon jak bantu siuroe nyan. Nyang peureulée lam prang adalah mengembalikan kedaulatan Aceh dan menjalankan konsep pemerintahan sendiri dengan membuka lapangan kerja rakyat. Hana bi péng siuroe, mengalir gaji masyarakat. Ketika hana pekerjaan ditanggung oleh negara, pendidikan ditanggung oleh negara, rumoh ditanggung oleh negara. Nyan tujuan pada wali untuk geumuprang habis-habisan, semoga kembali kedaulatan Aceh. Ha, tapi meunyoe uroe nyoe, hai Teungku, nyan damé kheun geutanyoe ka keumbali bak Ibu Pertiwi. Meunyoe lagée nyan ka, berarti hana peue lé tuntut ini, tuntut itu. Nyan nyang lôn maksud, harus na kejelasan, harus na kepastian. Nyoe saya tidak bermaksud memprovokasi, tidak bermaksud membuka hal-hal yang membuat rakyat kembali bangkit untuk melawan. Hana bermaksud nyan. Saya hanya ingin ada kejelasan, ada kepastian bahwa yang pasti menurut pikiran lôn adalah perdamaian Surat Talok. Nyan pasti sampaikan pada rakyat. Bék preh-preh lé. Nyan tujuan lôn nyang ingin lôn sampaikan. Jadi bék panyang that video. Karena le that ka lôn peugét video. Lôn hana peureulée lôn sikapi apa nyoe, apa itu dum nyang komen-komen bak video nyang peugah-peugah tentang NKRI dan seterusnya, damé, bahwa nyoe damé kai NKRI, hana lôn peugah nyan. Tapi nyang peureulée dipeugah oleh peutinggi GAM nyan, kon aneuëk miet, aneuëk miet baroe nyang jak peugah-peugah nyan. Peugah oleh nyang tanggung jaweueb nyan, nyan nyang lôn maksud. Bahwa uroe nyoe geutanyoe hana lé preh-preh merdeka. Uroe nyoe geutanyoe ka hidup di dalam NKRI secara utuh. Bangun, bangun Aceh menurut berdasarkan NKRI. Masalah perang ka lewat, ya sudah. Masalah aneuk yatim, ya pikir masing-masing. Janda pikir masing-masing. Sampaikan lagée nyan. Nyan nyang lôn inginkan. Beuneuteupeu oleh droeneuh. Maka hana pri-pri lôn peugét video. Padahai hana lôn peugét lé video nyoe. Tapi sang lam pikeran lôn gohlom jeulaih dua boh video nyang lôn peugah nyoe. Nyoe kan sang harôh leubeh jeulaih. Maka keutika hana neuteurimong damé lagée jicok oleh seperti Malik Mahmud CS, tulak. Tulak hana teurimong peugah aju. Kiban tatulak? Bék piléh lé awaknyan jeuet keu gubunur. Bék piléh lé awaknyan jeuet keu partai, jeuet keutua partai. Karena di dalam perjuangan Aceh Merdeka, teuntara nyan hana jak cocok jabatan. Nyan bék piléh 2022 bék lé na pemerintahan, nyan cara tulak. Tapi meunyoe mantong na pilkada, pilbup nyan, piléh gubunur, piléh bupati, piléh partai, nyan berarti hai GAM-GAM, anggota GAM nyang na di lapangan syedara lôn bansa lôn, nyan berarti ka neuteurimong siti droeneuh. Berarti hana peue lé tapeusalah keu si Malik nyan. Hana peue lé tapeusalah keu si Muzakir Manaf nyan. Berarti geutanyoe tateurimong. Ha, meunyoe ka neuteurimong, berarti tadukong. Dukong awaknyan jeuet keu gubunur. Meunyoe memang nyan galak droeneuh piléh ureuëng nyan. Mungkin meunyoe na galak ureuëng laén, piléh ureuëng laén. Ha, jadi lôn kon bermaksud lôn provokasi, lôn maksud untuk memanas-manaskan kondisi. Lôn peugah lagée na. Ha, ban karena di kamoe, geutanyoe mandum tabeujuang kon nyan tujuan. Simak video-video Wali. Peue nyang geupeugah Wali sampai detik Wali syahid geuh, meuninggai geuh, wafat geuh. Sabe lam video terakhir geupeugah bahwa pentingkan kepentingan nasional Aceh. Bahwa geutanyoe nyoe adalah nanggroe nyang berdaulat, hanjeuet tadeungoe peurintah bak bansa laén, hana lôn peugah bak lagée persis. Kira-kira lagée nyan. Ah, ban. Jadi geutanyoe teutap adalah bansa nyang wajéb tajaga ié, tanoh, darah. Nyan deungoe nyang video-video Wali nyan, hana lôn peugah secara leungkap. Neudeungoe keudroe. Nyang makna geutanyoe hareuga maté harus merdeka di Aceh. Kon jak lét-lét jabatan. Kon jak lét-lét jeuet keu gubunur. Nyan mat. Jadi lôn sigoe teuk lôn ulang, meunyoe hana setuju terhadap perdamaian nyan, lagée nyan rupa perdamaian nyang Tallo nyan, berarti 2022 bék na lé pilkada di Aceh. Nyan sipeue meunyoe droeneuh beurani nyan. Nyoe hal-hal lagée nyoe hana ureuëng nyang beurani mandum jak sampaikan nyoe. Teumakot hana meuteumé beubungkôh bak awaknyan. Hana meuteumé kupi beungoh bak awaknyan. Nyan nyang teumakot. Lôn hana teumakot. Karena lôn watée lôn janji untuk lôn teruskan perjuangan nyan, kon jak mita-mita kupi bak awaknyan. Ha? Kon jak mita proyek bak awaknyan. Nyoe nyang lôn peugah. Ingin geutanyoe kembali kepada kedaulatan Aceh secara utuh. Nyan nyang teuinginkan. Oh, hana teumakot peugah haba nyoe, teruskan lagée lôn teruskan. Peugah mandum GAM-GAM nyang na di lapangan bahwa geutanyoe ka keunong peugah mandum. Bahwa ukeue geutanyoe bék na pilkada lé. Peugah mandum meunyoe beurani, keuneuk eu sigoe meunyoe beurani. Peugah mandum bagian. Meusapat geutanyoe. Droeneuh peugah video, sampaikan, karena inoe ka canggih, hana peue jak lé bak jeuet-jeuet gampông. Peugah lewat video, kirém bahwa geutanyoe siap, bak wilayah Pidie siap, wilayah Pasè siap, wilayah peue kheun Aceh Barat, lintas nyan siap, lintas timu siap, Banda Aceh peugah. Peugah peue maséng-maséng mewakili. Peugah meunyoe memang beurani, beutôi hana setuju daripada perdamaian lagée nyan rupa, kon perdamaian beutôi-beutôi menguntungkan kedua belah pihak, nyoe menguntungkan pihak, malah menguntungkan para nyang cok-cok damé keudroe. Nyoe lôn serukan. Peugah peue nyang saban bahwa menyatakan hana setuju perdamaian lagée nyang ka icok oleh Malik Mahmud dan pecat Malik Mahmud sebagai peutinggi nyang geuwakée lé wali. Nyan mantong, habéh. Hana cara laén. Tapi seubalek jih, meunyoe setuju, hana peue peugah geurakan nyoe geurakan jih. Ha, ban kana itimbak nyan, kana seunjata bak TNI, seunjata bak polisi. Bak tanyoe hana lé seunjata, na seunjata tasöm mantong, hanjeuet leumah lé. Nyan ban damai, nyan ban keureubeuen ureuëng dum, nyan ban hase jih. Nyang kaya awaknyan. Ha. Na wali, wali hana fungsi untuk bangsa. Keupeue maka na memang hana keukuatan tu, nyan hanya sebagai untuk keuhayeue-hayeue mantong, sebagai na alasan sigoe lé peugah bendera, sigoe lé tamong péng awaknyan. Sigoe lé peugah menyelesaikan MoU Sengki, sigoe awaknyan jeuet keu DPR. Sigoe lé awaknyan jeuet keu bupati, sigoe jeuet awaknyan lé keu gubernur. Nyan keuh nyang hana lé peugah. Gam-gam di depan deuk ayoh hana lapangan kerja. Preh-preh kupi bak awak DPR RI, DPR RI, DPD, DPRA, DPRK, preh-preh, tiep beungoh preh-preh awaknyan mantong. Nyan ban teungku ka teujadi di Aceh. Ha? Lôn han lôn tem lagée nyan. Lôn lom glah ulée ijok ie kupi keu lôn. Nyoe hasil daripada jak peungeut rakyat. Mat haba lôn. Lôn lom glah lam ulée awaknyan. Lôn jép kupi awaknyan. Nyan ban, nyan jiwa lôn. Bék watée lôn peugah, neupeugah lipat droe watée muprang. Nyan nyang na haba. Beuh, hanjeuet lôn panyang, teulalu panyang video nyoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem peumulia keudroe mandum, mandum aneuëk bansa. Beuneupahami peue tujuan haba nyoe. Haba kon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga beulahé video-video lagée nyoe man sigom Aceh.